Pinia berta nang paklang pon pe prang kardong karbiang long. Tiken years kala arada tumaphan nili berta than bang phi rupchili kro pipensi a berta nang paklang pon po. Pini pherang ke pe nang palle berta arjupon pe mesna. Nilip aro ASDC asong atum chethan chipare amai kang nipon lakhain korapon nilip MSC constituency kaparlo ASDC chethan chemum amai mate kang nipon pini nilip ASDC constituency amai maison tisolapen secretary Sunil Tokbi atum pen maichari ponsi nilip along kewangji along an ason sitame jasemet pen ar jabdun thipnangji lapen non ovikimi atum sitame labangso along riakhai apharman Raikom Dunangji pulote labangso ahon jai mate ASDC along nangbar nang popusi maison tisopen radaphan pachini pon Halapu secretary Sunil Tokbi pen RCZ alam theka pachini pon atengke nilip arat ke nonapor madu tamang hudunangni athe ke dam tang lapen non ke dobom ruling sarkar kachari boma hut sitame okathu pensi nangkar nu puasonsi iwi boma jok jakong anta nang bublablo lasi non ke nilip arat sitame manghudu nangni ahok pet khaya phan karjap thip mate apran pen kithir thip ASDC asonga longsi cherok tok pen dudun thip nang poputa pherang kiatum aphan nang pachini dun tane pini labang so mai along nang tum kiparai pon alam the puthak kiwang jo we kimi duana ne tum pilo than pon kila som the puthak litung bachi sikpon la son lo ilitung labangso karbi anglong arat kidwana phan la yuta tum phan sitami uwe kimi phan ki tham panji bangke la helo je non ruling sarkar kechari pon bomatum pini kechali tangatum ke thek tangatum sakuri ki longun de komane tet pirunder bang tet pas jata phala phan sakuri bi pehar mane aphan si sakuri bi lasi kenang sot uwe kimi tum mangta non yuta tum man kenang sot ki chini nai ke lasi non ki sulibom as a government atum phan bangke alang tum ta chini dak se akimi jelasona government bangke ki bang jilang ani bangke puthot pa bang long lira government ki change huja phan kelar huja phan ki mission sarkar ke pangni thek ja phan yuta tum phan ta ne lehin bi chuni dilo kiwang ji along MSC along phan ki thur dun ji phan tum chi thik pon do mai pang nele tum la no make chingwai bom ma chi sik sedang masi ki bang yilang pota ni tum la ka do ko be a polisi mo kha chingwai bom lo sitame ke thur dun ji aphan bangke ni tum SDC pen ini dak nilip 25 nong nilip contingency long ini SDC contingency committee pen ini central committee pen na pingkhara teng pen ini tung dak mega chipha ini dak chukira long tung me phu maison ti sopen me chari si tung me do pon lo so me long penalam thi tung chingwai pon lo tung so song pang tang pon ji pan SDC ha prang teng ke claim ke dam so song pang tang pon ji ha ni tung chingwai penan ke deng pon lo asia hoklo pini SDC atung puthot jakong che pherang thunang ko kalam theke lahenlo athe 1989 pen 2000 ani kanan SDC atung council nang chari pen hala sohot SDC tung ke claim ke dam jakong pini kar biang long phurkimo long ke tengnione athe SDC pe si pini bangso kar biang long stame paching thurlo political awareness ke ban pen chenglok jutang jubat khe chinghon la do ka awareness pini SDC movement menang klangsi pini la bangso nikan kre pho SDC ke chari hot council 6 sidu council ja constitute ot the penar japsi kadoko be homosa ta me pichon lo stapini ning ke oil pen Pini Jaipong Case A Reconstitution Meet Amai Jaipong Langsomi PLP Skola Hemalong Kangni Labangso Amai Along Case A Tiripi Amai Phu Samson Teron GS Biswajoti Teron VP Bisnu Teron Atum Chitong Dun Pen Mesen Pen Mai Chun Pon Akhoi puta puling lapen pangti khroa puling angbong friendly match football pathu padupon Akhoi puta puling committee beres phangcho lapen pangti khro puling local committee son khroa tum patir pipon si friendly match akhoi puta pathu aklamalong pathupon lo pangti khro puling atum golni pench pa haipon lo lapen akhoi puta puling atum gol isi chitudun si ingsamjin pen pathupon lo Kipathu esek kelang kachari ponatum Benjamin Teron Johan Ingti
dilu teron KASA tumpen laso along aluhi aman pen nilip local MEC Pobitro Rongpi lapen nilip mondol committee chunbang relief son teron lapen lokhi ingti mondol committee EM lapen koilamati lam secretary lapen mondol committee dihin rembang mohon teron lapen nilip lam chunbang Dilip Singnar lapen SGB Wilson Kro GB Kangbura teron chun teron arong GB Dorsing Kro Panti Kro arong lapen ki ong donatum kilang RDP dun pen mesen pen ki pathu mesen pen pajut ponlo Korane kep Surihinira kore siarni Ladak Akhoi Puta LP School ke patua klamalong isi uwe kimi tong phan upanong PC ball ke patu atake football ke patu friendly match local committee hinia tu atake Akhoi Puta local committee lapen pangti pro local committee atum patir ti ponsi labangso a friendly match ake patu pedo ponlo la siarni sia phan panong PC labangso ke patu asai long jang semet pet isi hini ateke financial langka cerabdu dak khoibota PS kamlong football ke patu kibipon ke hai son kro la pen ke hai biras phangchola tum khoibota PS president la pen pangti kro PS president la ran tum bahani conduct munsi pini friendly match football ke patu ang deng bipon la sialang tum chipeduk pen nanara PS pen setame a team b team salam si ang tum pini patu pon bom la si non ang dung gitia por pangti kro PS atum si tim ni tame chepahai pon lo la si pini aman ke do nilip MSC ke hai arang li hin pensi bangso a presentation of fund sponsor ponlo siarang li fund tame akiro paper piglo athe dar de tum atok anu long pusdame de tum fund kang thor pon mate risoi jang tum fund ning parung pon angkung ile tum fund nile tum fund nang ke bi pon thega potame chorolo la si non labangso khela long simit me pin mohor kene alang litung nilitum along do thip pena por alang litung phanda kero pilo asi puthot la puson thak thak si ladak akhoi puta PS la pen ke pangti ko PS la pu anchot kali along ka prek sitame la puson ka pathu riso jang kang thur aphan kang thur ponji aphan chuning republic lo pen nilitum labangso khoi puta PS la pen ke pangti ko PS hini sitame non ke bang jilang TK News pen pinya berta pansi kangton ponlo kardom